Muoz-doic qiex hnamv, naaiv baeqv leiz-cing gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê Seng. Yie mbuo nyei leiz-cing gorngv Iu-Mienh waac duqv faatv yiem sóng vệ tinh Vinasat caux Mai TV dangv thứ năm taux chủ nhật jai tuần. Bieqc hitv 5 dimv 15 lungh ndorm nziouv, 11 dimv 15 phút lungh aanx, caux 9 dimv 15 phút lungh muonz. Mangc muoz-doic dangv mangc yie mbuo nyei leiz-cing oc. Muoz-doic aac, leiz-cing gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê Seng ih hnoi, mangc muoz-doic caux yie mbuo taux dorngx ndau duqv heuc baeqv dorngx jei baeqc yiem dorngx ndau fai baqv. Naaiv norm dorngx maaih camv norm dorngx nzueic a'nziaauc, caux maaih camv diuh wuonh uv lorz gorqv fingx mienh zoqc daaih lorz hiuv nzuonx ninh deix diuh jei maaz tiux yiem dorngx ndau fai baqv. Naaiv baeqv Bắc Hà. Mv cingx maaih mienh hiuv camv weic maaih dorngx a'nziaauc nzueic, Bắc Hà aengx duqv camv gorqv-laanh kaeqv go fatv hiuv taux caux gorqv lễ hội lorz gorqv fingx mienh. Lễ hội jei maaz tiux coqv maaih dangv lauh doic, caux maaih cuotv bieqc 6 hlaax lungh hnyangx. Taux caux lễ hội thì jei maaz tiux, gorqv-laanh jei maaz tiux baeqv gorqv-laanh mienh dongh huaav zoux lingh, maaz tiux baeqv dongh huaav Vĩnh Thành mienh maanh zoux nyanc zoux hopv. Hnangv naaic, lễ hội thì jei maaz tiux yiem Bắc Hà, haaix hnyangx zungv maaih camv kaeqv taux mangc caux benx nyei deix diuh wuonh uv zien longx nzueic lorz gorqv fingx mienh yiem naaiv. Naaiv baeqv dorngx gorx Wang Văn Giang ndoh ninh nyei maaz, yietc laanh daaih mienh yiem Na Hối, Bắc Hà huyện. Gorqv-laanh Wang mienh maaih camv laanh mienh hiuv taux weic jiex siang duqv giải yiem lễ hội thì maaz tiux yiem Bắc Hà. Yiem dorngx ndoh maaz, gorqv-laanh maaz thì tiux coqv duqv mbenc gingh longx. Maaz duqv genv zuqc maaih gaux gorqv diuh benx duqv yietc dorh maaz tiux siepv tiux henv. Naaiv baeqv sin hlo horc sic, maaih biei nzueic, maaih zaux jaax, yietv baeqv zuqc heqc duqv njaaux. Hitv genv duqv maaz nyaqc, nyungc gorqv-laanh thì jei maaz tiux bun maaz tiux dangv dunh, liuz gunv hitv gunv gorqv siepv, liuz tiux yiem dorngx ndau mv baengh. Bieqc gorqv hnoi aav lamh thì tiux diuh nyanc hopv caux diuh bun hoz tiux zungv gorqv ka'lengc. Ga'hlen bun nyanc gu'maeqc, gorqv nqoi, nyungc aengx bun nyanc tim jai jauc, dam tetv, bun maaz tiux gunv hitv gunv gorqv henv. Juangc jauv naaic, maaz aengx duqv gorqv-laanh mienh jei maaz dorh cuotv dorngx sân thi, bun maaz thì quyền caux ổn định yiem naaiv dorngx. Phía sau anh số 29, vàng xeo số của bản Phố cũng đã hoàn thành vòng đua thứ hai của mình. Yie bieqc thì maaz tiux naaiv duqv 4 hnyangx nyaqc. Caux nyei hnyouv hiuv, nzuonx jei maaz tiux baeqv, hitv ninh tiux yiem dorngx jauv ngau, nyungc zuqc tor hlang caux ninh nyei hungx tiux. Dangh hitv bieqc thì tiux, maaz nyei ga'naaiv nyanc zuqc gorx-kuv. Yie mbuo bun maaz nyanc gu'maeqc caux cuqv ngienh, buoqc camv baeqv chất bột, guonv bun nyanc mbieqv zoqc, bun ninh nyei sin mv zuqc junh. Zungv hnangv dongh huaav hnyangx nzunc thì maaz tiux Bắc Hà. Ih hnyangx, ga'hlen gorqv đội yiem deic-bung huyện, nyungc aengx maaih yietc đội yiem ti huyện baeqv Simacai. Ih hnyangx Simacai maaih biei dauh maaz duqv genv longc bieqc thì tiux. Nqaeqv ndangc hnoi thì tiux ziepc hnoi, gorqv-laanh jei maaz tiux yiem đội Simacai coqv maaih hmien yiem dorngx thì tiux, liouh hoqc tiux quyền yiem dorngx sân vận động Bắc Hà. Có những con thì chạy nhanh, đến lúc tập thì nó rất ngoan mà nó chạy rất nhanh. Maaz maaih deix tiux siepv, hitv hoqc tiux nyungc ninh gengh muangx mbuo, caux tiux gengh siepv. Guonv hitv thì tiux nyungc ninh yaac mv muangx mbuo aqv. Dangh hitv thì tiux nyungc zuqc mbenc longx, dangv mbuo nyei hnyouv, mbenc wuom hopv caux kiểm mangc hlang gengh longx. Mình uống nước xong mình chuẩn bị đi thì mình kéo ngựa xem cái dây các kiểu nó chắc vào. Đến với giải đua ngựa truyền thống huyện Bắc Hà năm 2017. Taux caux lễ hội jei maaz tiux Bắc Hà 2017 hnyangx, yie mbuo coqv mbenc gengh longx, dangv mbieqc genv maaz taux jienv bun gorqv-laanh jei maaz duqv hoqc jei maaz yiem huyện ndaangc. Liuz nqa'haav hitv aav lamh taux hnoi thì tiux nyungc yietc sân vận động Bắc Hà hoqc tiux bun quyền caux jauv tiux. Yie mbuo hnamv, yie mbuo duqv giải hlang da'yietv yiem naaiv nzunc thì. Liuz gapv buonc dorh taux thành công bun nzunc thì maaz tiux ih hnyangx, yie mbuo nanv gorn gorqv-laanh jei maaz tiux hoqc bun maaz tiux ndorm muonz, bun quyền caux jauv mingh, caux waac gorngv hlo yiem loa, yiem hitv tiux nyungc, yie mbuo mbuox gorqv-laanh jeiv maaz, mv bun maaz tiux jiex ndaangc dih dauh maaz hitv jauv ngau. Jauv mv tiux jiex ndaangc yiem buoz-kuangx wuov bung, zuqc tiux yiem buoz-mbiaangc wuov bung. Jauv hnangv tiux bieqc sân nyungc baamz bieqc quy định. Chạy vào mép cống sẽ rất là nguy hiểm cho tính mạng cả người và ngựa. Thi maaz tiux Bắc Hà yiem 2017 hnyangx, maaih 75 laanh jeiv maaz tiux dangv hietc siex lorqc Bắc Hà huyện, jauv Simacai huyện. Gorqv-laanh jeiv maaz tiux thi yiem i diuc gorqv-zeih jauv domh zuangx, jauv dorngx ndaauv yiem nzunc thi vòng loại mbaeqv 1700 ciqv, nzunc thi bán kết jauv chung kết mbaeqv 1500 ciqv. Liuz nzunc thi dauh yietv yiem hnoi 6 hlaax saeng-faam, cuotv maaih 32 laanh jeiv maaz tiux duqv genv bieqc thi bán kết, jauv camv diuc hiuv hnamv lorqc gorqv-laanh daaih mangc. Muoz-doic cien hnamv, yiem ga'hlen yie naaiv mbaeqv gorqv-laanh daaih naaiv a'nziaauc, jauv gorqv-laanh daaih naaiv động viên gorqv-laanh thi jeiv maaz tiux. Gorx aac, gorx daaih naaiv mbuo jiex nzunc nyei. Yie laav gan ndaangc ninh mbuo ndau Bắc Hà, huyện Bắc Hà nyei buonc ninh mbuo zoux ziex nzunc, yie laav daaih mangc ziex nzunc. Yie nyei laav biaa juqv nzunc nyei. Weic hnangv haaix gorx yaac daaih naaiv mangc ninh mbuo thi jeiv maaz tiux? Ih hnoi ninh mbuo nyei Bắc Hà ninh mbuo maaih norm lễ hội thi maaz tiux. Yie mbuo ziouc maaih hnyouv daaih naaiv mangc buatc maaz tiux rất là nzueic, ninh maaih qaqv tiux mbuo ziouc mong ninh mbuo jeiv maaz mienh dauh duqv henv, maaz yaac tiux henv bun yie mbuo lomh nzoih muoz-doic daaih mangc. Yie mbuo se haih gorngv naaiv, daaih naaiv se mangc yie mbuo cổ vũ bun ninh mbuo nyei hàng năm ninh mbuo zoux daaih nzueic nor, yie mbuo rất cảm ơn. Về thứ hai là nyei Bắc Hà ninh mbuo cảm ơn Bắc Hà ninh mbuo mở norm lễ hội bun yie mbuo. Guoqv zaangc zaangc baeqc fingx oc, baeqc fingx nyienx maanc. Tingx ndaangc aac, oc, zingh louh. Ndaangc leiz mbe baeqc hoc kuaaiv mbuov zingh oc, maanc fuix zeiv fun. Se eix ndaangc oc, fiou louh. Biauv-guoqv mbe guaav fiepv zaangc baeqc fingx oc, baeqc fingx nyienx maanc. Zaangc wuonv aac, oc, ziouc louh. Dongh fiem mbe dongh douc aac, zaangc wuonv aac, guoqv louh cin maanc aac, i bun nyiec guoqv nzaeng. Se Se gengh yie youh baengh orn. Zaih oc, daaih lorz hengx qiex bieqc taux win lorqc. Naamh nyouz weih ziex dorh duqv bieqc horc oc, doqc sou ziex nzaangc cuotv jaax hauh lorqc. Saax baav weih jaax dauh jaav giuv louc aac oc, jaav taux sen dauh kaan fei aac oc, binc lorqc. Youh kaeqv mbe haengx daaih ziex cin yiem aac oc, kuv maaiz saeng eix se zorc nyaanh zinh lorqc. Nyic guoqv youh kaeqv daaih bieqc deic aac oc, baeqc fingx nyienx maanc se njuonx hei aac oc, fiou lorqc. Se gen mbe domh baengc zangv kaeqv taux oix maaiz maaiz nyaanh zinh yaac mv zuqc nzauh lorqc. Domh baengc mbe deix dauh dorngx yangh zoih oc, zuangx duqv deix kuaaiv kuv zornc oc, zinh lorqc. Ninh juang mbe deix kuaaiv guai ziuv hinc oc, zorngh kiv nyienx jaax kuv jiex oc, ninh lorqc. Muoz-doic qiex hnamv, hnangv naaiv yietc hnoi yiem lễ hội thi jei Mã Thiu cuotv mingh jiex, ban tổ chức zungv cuotv genv duqv gorngv laanh jei Mã Thiu siepv liuz aengx thi jauv-jaax. Liuz hiuv duqv haaix laanh thi jei Mã Thiu siepv da'yietv yiem nzunc thi jei Mã Thiu ih hnyangx, mungh muoz-doic dangv mangc yiem leiz cing ganh nqaang. Ih hitv ziangh hoc liuz bun yie mbuo nyei leiz cing taux naaiv mbaeqv liuz aqv. Zong cing muoz-doic dangv mangc yie mbuo nyei leiz cing, henv muoz-doic yiem gorngv leiz cing ganh nqaang. Cien hnamv taux zong muoz-doic.